Thâo anăm dŏ hơgăm, dŏ hơgăm hă tơdơi. Pap yă hi kơ wă, ră. Prăp met lĕ ră. Yê, prăk kait anai gih anai djơ̆ pơ wa, djơ̆ pơ anih. Tơ hă, prăp met anai. Ok. Tañ iĕt ah, tañ iĕt ah. Lă, ngă anŭn. Hăng lĕ, mơ̆ mih lĕ. Ƀơi anai, anai lah hă? Anai yơh. Klă dêh. Tah anai, anai, anai. Ñu mă ñip ih dêh, biă ih. Mơ̆n lah ñu lah. Anŭn mơ̆n dah ñu lah. Ơ, gila ih ngă ngon đi. Kơjăp kơ ƀai ih rŏ sui. Wah, bắt đầu này. Yơh. Ta, yên ạ. Yên ạ, yên ạ, yên ạ, yên ạ. Bắt đầu. Tơ̆ anŭn yơh ñu nao anai. Wă. Ơ, djai. Ơ, djai. Yơh lah. Gir gak gơ̆ anai ƀă anŭn, gir dêh. Yơh lah. Ơ, kruh rai sai. Pơ ñu lĕ, ih, klih tai boh, ih. Pơ yang ih. Đŭng yơh. Ñĕt leh nă, brơi ñu kir wai nao wai. Yua anŭn dơ̆ng. Ta lŏn ta đŏk, ta lŏn ta đŏk. Ƀuh yơh, ñu ƀuh yơh. Ƀuh yơh hă ta. Čah dua. Nă, nă, tŏ dih, tŏ dih. Ta ôh. Mâo ôh. Ta ôh. Ƀai anŭn mă lah. Ê, dŏ ni ñu anai, găn sa găn dua, anai găn ao, ê, dŏ. Ƀă dăm gra ră ñu anai, hŏ gĕt ôh. Anai jưh, anai jưh, anai. Wă. Yơi, ngă dơ̆ng anŭn dơ̆ng. Ơi.